أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, Делан цӀарца доладо вай. الحمد لله رب العالمين. ХӀара дуьне, Ӏалам кхиош, кхобуш волчу Далла хастам бо вай. والصلاة والسلام على نبينا محمد. Салават-салам вай пайхамар Мухьаммадна а хилда. Цул тӀаьхьа السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, доккха салам-маршалла ду массаьрга. Хьалхарчу декъехь вай дистхилар бахьана довзуьйтур ду вай, Дала мукъалахь. Вайн массарна а хууш ма-хиллара, хӀокху Европехь Ассамблея членцов Европы аьлла урхалла ю. ТӀаккха Совет старейшин Европы олу цунах. Вай маттахь аьлча, Европера къанойн кхеташо ю-кх иза. Оцу къанойн кхеташоно цхьана ханна шайн болх саца а бина, арабаьккхина кхайкхам бу Европера къанойн кхеташо шоръян, керла харжамаш бан Ӏалашо йолуш. И Ӏалашо кхочушъян оргкомитет вовшахтоьхна цара. Вай а оцу къанойн кхеташоно вовшахтоьхна оргкомитетан декъашхой ду. Оцу оргкомитетан цӀарах ду вай тахана дистхилар. ШолгӀачу декъехь вайна билгалдаккха лаьа, нохчийн къоман юкъахь къаной бохург мел коьрте хӀума ду аьлла. Вай нохчийн къоман юкъахь даиман лаьттина хьал ду, диканна а, вонна а, мел доккха хӀума тӀедеача а, вай къаной юкъа а хьаьвзина бистхилча, цаьрца болчу лараман жоп лой, тӀедеана хӀума маслахьат дой дерзош. Вай нохчийн къоман сица ду воккханарг къано ларар. Иза а вай нохчийн хаза долчу гӀиллакхашех цхьа хаза гӀиллакх ду. Иштта вай хаза долчу ислам динаца бух болуш ду иза. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла хилла цунна, аьлла-кх: «Вайх ма вац воккхачунах ларам ца бинарг а, жимачунах къинхетам ца бинарг», – аьлла. Иштта иза коьрте хиларна тӀе а доьгӀна, вай миччахьа а пана махкахь далахь, вай дика а, вола йисча къаной хила беза вай, цаьрца лараме а хила деза-кх вай. Иштта вайна баркалла ала лаьа, хӀокху Европехь диканарг дахьара, воначунах ларлахьара бохуш, шайн ницкъ ма-кхоччу лаьттина болу, вай лераме болчу Европера къанойн кхеташонан массо а декъашхочунна Дела реза хила шуна массарна а аьлла. Иштта къаьстина вай лераме волчу оцу къанойн кхеташонан тхьамда лаьттина волу Дакудаев Ахьмадна а баркалла ала лаьа вайна. Дела реза хила Ахьмадна а, Дала дика мел долчуьнца бекхам бойла цунна аьлла. Иштта вай массара а шайн доӀанна юкъалацахьара аьлла, доьху вай Дакудаев Ахьмад. Могушалла галъялар бахьана долуш йистехвала дезна-кх цунна. Дала маршалла дойла Ахьмадан. Дала ша йоккха хан могуш-маьрша йоккхуьйтийла-кх цуьнга. Иштта цамгарца шен дегӀе ла мел доьхучарна а Дала маршалла дойла аьлла доӀа до-кх вай. ТӀаккха Дакудаев Ахьмадал тӀаьхьа къанойн кхеташонан болх бечуьра сецна яц-кх иза. Къанойн кхеташоно харжамаш а бина, харжамашкахь тхьамда Хачукаев Сайд-Мохьмад а хаьржина, шайн рогӀера болх беш схьайогӀуш ю вай Европера къанойн кхеташо. Юха а баркалла олу вай, вай юкъара гӀуллакхана сингаттам а, гӀайгӀа а хилла, шайн ницкъ кхоччург деш латтарна, Дела реза хила царна массарна а аьлла. КхоалгӀачу декъехь а вайна бовзийта лаьа Европера къанойн кхеташоно арабаьккхина кхайкхам. Европера къанойн кхеташоно кхайкхам бо вай нохчийн къоманна тӀебеана бала бахьана долуш, вай даймахках хада а дезна, арабевлла массо а пачхьалкхашкахь Ӏаш бехаш болу вай мухӀажаршка. ХӀора пачхьалкхе Ӏаш бехаш болчара хӀара кхайкхам тесна а ца буьтуш, шайна юкъахь диканна а, вонна а дӀахӀиттина лаьтташ болу шайн лараме болчех шайн диаспора цӀарах къаной билгал а бахий, вай хӀокху Европера къанойн кхеташонехь а дакъалацар. Иштта оцу къанойн кхеташонан конференцехь шаьш реза долуш верг, шайна юкъахь лараме тхьамда а хаьржина, хӀокху пана махкашкахь диканна а, вонна а цхьаьний латтийтар. Вешан даймахках хаьдна, доьхна лелаш долу вай а, вай тӀекхуьуш долу кегий чкъор а нохчаллех а ца ходуьйтуш, ислам динах а ца ходуьйтуш, вай даймахка маршоне цӀа дерзо бертахь цхьаьний къахьегийта вайга аьлла, ларамца кхайкхам бо-кх вай лараме нохчийн къоме вай къанойн кхеташоно. ТӀаккха вай оргкомитет болх дӀабахаре хьаьжжина вовшахкхета хан билгалйоккхуш хаам бийр бу гергарчу хан чохь, Дала мукъалахь. Иштта хӀокху кхайкхам хьокъехь хаттар долчо хӀокху email адрес тӀе хаттар даийтахь, шун хаттаршна жоп а лур ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха цу тӀехь вай дистхилар дерзадо вай, юха а Далла хастам беш. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.